Francis, tur kos ta bon ei? Ata nos aki kon ta ku bo? Tremendo, tremendo. Bo mesa, nos ta live akinan un anochi mas den e programa Spectrum. E awor ta tin un tremendo programa. Bo mesa tres persona dinámiko. Ke sa mi ta manda mitad riba e den, ta asina aki. Tres persona dinámiko ta follow e kos kompletamente. Tremendo. Mi tin gana di drenta live huntu ku nan. Ai, ai, Dios bendiciona bo, Grafiei, uh, Cynthia y tambe Netty. Mi kier sa cu Netty asina, y tambe compañera. Felicidades, masha masha pa bien mes, hopi bendicion pa bo Netty. Dios sigui usa bo pa habri wowo di otronan, ok? Bon, esaki ta bo programa Spectrum, nos ta ahí tur anochi, djaweps, uh, pa nos por trece bo diferente rubrica, rubricanan manera rubricanan informativo, educativo, prome, anto despues mas den later asina ke nos ta ban un rato ora di over di cosnan cu ta cayente, topiconan cayente den comunidad, tanto na Hulanda como na Corsou. Ok, ami ta Marella Naar Angelica, so nan ta bisa tin bia, mi ta bisa ta ken, nan ta mira Spectrum so skibi abou, ami ta Marella Naar geboren Angelica, bon? Den banda di mi bosan ta mira Francis Angelica, mi ruman homber, den ke mi bisa chikí, ma e ta chikitu si, e ta aya na Kòrsou. E ta na Kòrsou, e ta na Kòrsou, anto nos ta na Hulanda, aki rato bosan ta mira Andrei tambe na hotel aki huntu ku nos. Andrei, kon ta? Yes. Anto, als het goed is, mas lat, Santiroma Gershwin tambe lo join nos. Nos ta wak si e ta bai logra. Mi no ke papia hopi, nos ta ban kuminsá ku e rubrikanan pasobra Francis, ta hopi tópiko kayente tin pa Bo ta mas komprendé? despues nos atendé. Ok? Dal bai numa. Francis, kon ta? Bon, bon. Un saludo na tur esnan ku ta skucha nos i despues lo mira nos i lo papia di nos. Nos ta bibo akinanan via di StreamYard ku nos gran amigu Javier tambe ku mi sa ku se no wak e awoki e ta wak pero un saludo pa Natalie tambe. Tin un grupo grandi mi ta bai bisa un par di nan so Exi mi sa ku ta skuchando Exi yu ta skuchando a Daya mi sa ku nan lo skucha mi sa ku tin mas hende tambe ta skucha nos pa di manera di skol nan a kuminsá mi ta kòrda tempu nos ta traha na Kòrsou Marella e manera nan ta tabel puntra nos ku nos por papia pasobra tin mucha di nan klas ta bin hasi nan pregunta anto kon nos por dediká mas tantu tempu. E ta bolbe kuminsá tin un manera di skol ku a di ku e ta e tambe ta ta sigui pero dor di sela un tiki mas interes pa wak ku bo por papia un tiki riba hopi kos ta mas mihó ku bo papia hopi riba un kos. Ja. Ahora sí, nos ta mesora pa skapa un tiki di tempu. Nos saludo a bai kaba. Awe ta dia 25 di februari i, i nos ta na dia 56, oh, sorry, 66 di e aña aki. I nos a pasa, nos a baba hoy 300. Keme poko poko Nos ta yega 299 dia di e aña aki. Nos ta bisa ku un dia manera awe den historia, na aña 1922, Henri Desiré Landru e ta wòrdu ehekutá aya na Fransia. Boso ta bisa, ma ta ke manera e ta? Kisas si mi pone su nòmber Blauwbaard na hulandes òf Bluebird na ingles, nos ta kòrda ta un un asesino di seri ku a mata masha hopi hende mes. Nan a kaptur'el i el a wòrdu ehekutá aya na Fransia, 1922. Na aña 1837, Thomas Davenport, awor e ta pret, no? Pasobra el a haña octrooi riba un electromotor. Anto mi tin ku wak André un ratu. André, segun mi un electromotor ta un motor ku ta drai riba elektrisidat? Mi ta imaginá mi André di si. Electromotor. El a, el a haña octrooi na 1837, imaginá bo. 1972. Wara, alsjeblieft. Bastante ei. 1972, Alemania ta duna 5 miyon dòler na un terorista, un terorista ku a No sé, no sé. Ah, ok. Un, ter un terorista ku a sekuestrá un jumbo jet i a tene e tripulashon i e pasaheronan rehen. I pa nan por wòrdu pone den libertat, na e teroristanan aki, Alemania a paga 5 miyon dòler. Wow! E ta manera Merka. Merka si a bisa redondamente e no ta negoshá ku terorista. 1999, Sent i piko persona ta keda kontagiá ku e bakteria di Legionella durante un bishita na West Friese Flora aya na Bovenkarspel. 32 di nan ta fayesé komo konsekuensia di e malesa ku nan ta yama malesa di veterano. I na 2009, durante un aksidente di avion di e liña di Turkia Turkish Airlines na Schiphol, 19 hende ta fayesé. Awor awe nos ta bai hasi un eksperimento, nos tin e pais ku nos ta bai papia di dje ta Laos, e pais ta Laos. Laos ta loke nan ta yama, laga mi ponele, si, Laos ta loke nan ta yama un landlock. Anto kiko ta landlock? Landlock ta nifiká ku e ta wòrdu rondoná dor di pais, e no tin laman niun parti di dje. Nos sa ke ta keda na Zuidoost Asia i aya e ta un frontera ku entre otro basta pais, entre otro Burma ku China. E ta un e tin un superfisie di 236.800 kilometer kuadrá. E tin un kantidat di hendenan ku ta biba mas o ménos di 5 pa 7 miyon. Dikon? Pasobra e lastu be ku nan a konta ta ta 5 punto piko miyon i nan ta kalkulá via di ekstrapolá, papiando di e statistik di André, nan ta ekstrapolá ku e kantidat di hendenan ku el a desaroyá durante e lastu tempu i e ora nan ta espera ku e nan tin 7 miyon. E ta produsí 329 biyon USD. Anto e ta usa komo moneda kip. Bo ta skibié KIP, bo ta pronunsié kip, anto e ta mas o ménos un euro ta 9.8 kip. E ta sona straño, pero esei ta Laos, Laos. Hopi bes bo ta tendé menshoná huntu ku Kambocha, nan ta den zona e Vietnam, nan tur ei ta huntu. E ta un volksrepubliek, esei ta nifiká ku e ta den mundu sosial, anto presidente ta wòrdu apuntá. Esei nos ta tin awe den Drije Globe, Laos. Laos, tremendo. No keda solamente den nos zona. Exactamente. Tremendo. Omo, um, ki mi trae bisa? No bisa kaba ku nan tin un presidente, no? Sí. Mi, okay. mi, mi, mi laosiano no ta masha bon, pero mi ta bai hasi un mi laosiano e idioma ku nan ta papia, pero e presidente Ya mi wak mi por pronuncia su nomber sin difama nada, sin bisa nada robes. E yama Bun Han Vorachen. Bun Han Vorachen. Ante prome minister yama Tong Long Sin Naulint. No comprende. Mi ta spera e mesmo tuma mi na malu. Como se que se va sequestrar su nombre. Pero sei da La, Laos tambe ta un ta un di un di ku tin hopi zeta of Marela, bo ta cayendo afó, mi no atende bo. Hallo? Serio? Mi di Laos ta un di e paisnan ku tin hopi zeta, of no? Sí, e ta, sí, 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 awor sí, mi a tende bo. E ta den zona ei, bèrdat. I si bo wak, por ehèmpel, mi no bai muchu den e parti di interna ekonomia, si mi ta kaba e papia pasobra masha nan ta bèrdat, nan ta hasiendo mayoria di nan negoshi ku nan ta hasiendo ta ku China natural, China ta serka, Marimar ta serka, Thailand ta serka, Vietnam ta serka, ta ku nan nan ta hasi negoshi, nan ta konsentrá bèrdat den nan ta purba di espesialmente di wak e parti di desaroyo pa nan por bai dilanti usando entrekambionan, nan ta papia kinan di trade, ke men tur tipo di negoshi i bèrdat petroli ta un di nan. Bo sa Francis? Nan ta bende arroz, arroz tambe ta un kos ku nan tin, nan ta trade, nan ta hasi e negoshi di dje. Negoshi kuné. Bo sa, nos no sa hasi notisia tokante di e área ei banda, pero tin hopi kos ta pasa Myanmar awor ei. Awor ke mes tin basta situashon polítiko ferfelu na e paisnan. Korekto, si. Sí, tin hopi kos ta sosodé ei banda. Nos, no, bo sa ki ta pasa? Dor ku nos mes tin hasta tantu kos ta pasa rondó di nos. Bo ta komprendé bo, no? Esei ta e parti tambe ku ora mi ta trata e parti aki di geografia, mi ta trata di evitá e par e e na mi me e dilema polítiko ku tin hopi be. Pasobra e ta manera ora bo ta kleur un kos, bo ta buska moda di trese kosnan di ku di tur mesun kos, papia di poblashon ki nan ta produsí pa aña, kiko kisas ainda ta e produkto mas importante nan pakiko nan ta konosí, anto algu karakterístiko dje pais. Si bo bai riba ku e, por ehèmpel, e gobièrnu no ta wòrdu eligí, ta wòrdu apuntá, e tipo di kosnan ei ta bai bira un tiki, bo ta duna e manera un koló, manera ku bo ta duna bo mes opinion den dje. Entonces mi kier a trata di evitá. Pero bèrdat, henter e área ei Foi China bin henter e zona ei ta masha kayente ku a politik. Nos tin nan tin hopi hopi bèrdat. Sí, sí. Ke men loke ku ta pasando eigenlijk na Hulanda ku Kòrsou ta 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 eigenlijk rònt mundu bo por bisa tin nan pida challenge nan polítiko. Sí. Lòs ku Riba su mes e paisnan tur tin un un desafio masha grandi mes riba e parti ekonomia. Huntu ku Covid esei a trese un un dimenshon otro serka. Mayoria lugá mester a sera sea temporal òf pa un periodo largu ku a okashoná un parálisis den nan ekonomia. Kiko esaki a trese kuné? Ku algun di nan pa medio di kreatividat a yega leu. Hulanda tin e bentaha grandi ku durante hopi aña Hulanda tabata tin un konosé un kresementu ekonómiko hopi altu i a base di esei e kresementu ekonómiko aki a laga ku nan por tin un reserva hopi grandi. Nan por ta duna paisnan miliarden, manera Italia nan a duna miliard. Keme nan tin hopi sèn ku nan por saka pasobra tin un reserva inmenso. Anto e reserva ei ta por laga ku si nan bai un lockdown, nan por keda años será na modo papia i tòg move pasobra tin un reserva. Kisas ta algu ku nos por siña di dje. Manera tin un dicho ku e hulandes ta hopi zuinig, bo ta mira el tambe den manera di cosa ke men bèrdat e ta e ta awor aki un motibu ku Hulanda por bisa ku un mi ta pone mi ekonomia plat, nan a pone un lockdown, nan a pone hasta avondklok tur kos, nan a pone sera un mayoria lugá, Tòg, gobièrnu tin e forsa pa yuda nan ku un sistema di nou, un sistema di kubri nan gastunan konstante ke men di bo ta haña ku tin un reserva. Kisas nos por siña algu di dje di e parti ei. Pero hopi pais a hena hopi stroba, hopi stroba dor di e covid aki. Mesora ku. Mariela bo ta fris. Temporalmente ba vries aki, nos no tin, nos no ta tende bo. Pero, nos por sigui sí. Bueno, nos a perde temporalmente, nos a perde contacto cu Mariana, pero nos a sigui ori. Nos tabata papia siman pasá di economia. Nos a papia, eh, nos a papia den un di nos uh, encuentronan anterior, nos a papia con gobierno ta mira cos, nos a papia con e consumidor ta haci, y tambe nos a papia con e, siman pasá nos a papia un tiki di con e empresanan ta bay dilanti. Ke men di, awor aki nan tur tres a topa otro riba un merkado. Nos konosé tres tipo di merkado, riba nos ta papia di mikroekonomia, nos ta papia di meso, nos ta papia di makro. Mikro ta ora bo ta wak, por ehèmpel, un negoshi, un persona sin gobièrnu. Meso bo a kuminsá inkorporá mas kos di e pais. Anto makro ta asta ora bo ta inkorporá e eksterior. I na momento aki nos ta ban wak awor aki kon tur e aktornan ta topa otro, anto kiko ta pasa riba riba un merkado komun. Nos tin ku distinguí dos un par di tipo di produkto, produktonan ku bo ta kumpra na masa ku ta parse otro dje tantu ku práktikamente bo no por diferensiá nan, produktonan ku ta kompletamente diferente anto produktonan ku ta entremedio. Riba e produk riba e merkado di produktonan homogeen manera nan ta yama nan ku parse otro i nan e preis ta wòrdu pone stipulá dor di e na e momento ku e riba riba sorry riba e demanda ku e e pedi e e ofresementu di produkto. Dus nan ta nan ta bin un preis ta bin un balanse kuantu demanda ta na kada na kada parti ku ta wòrdu ofresé tin un demanda. Entonces asina bo ta bo ta pinta un gráfiko, riba e gráfiko bo bisa akinan eksaktamente e e ta kumbiní tantu e hendenan pa ofresé produkto anto tambe e otronan por kumpr'é. Un preis ku nan ta yama un evenwichtsprijs, un preis ku ta den balansa. Ora tin produktonan mas ku por diferensiá esun ku ta produsí e produkto òf ku ta tres'é riba merkado, esei tin un sierto libertat ku e por hunga ku e preis. Si bo ke distinguí bo produkto, ke un produkto eksklusivo, natural bo preis por ta mas eksklusivo tambe. Si mas e parse otro produkto, mas e preis tin ku keda den e zona di e produktonan. Anto natural nos tin e produktonan ku ta komplementá otro, e ehèmpel klásiko ta shèk ku sigaria, ta pan ku manteka, e tipo di kosnan ku bijvoorbeeld hendenan ku ta bebe te ku suku, e tipo di produktonan ei ku ta hopi bes ta komplementá otro, ku bo ta haña tambe ku si bo ta bende esun hopi bes bo mester sòru pa un kaminda manera òf otro bo tin e otro tambe, pasobra un hende un hende lo rabia si bo no si no bo haña e kombinashon di dos produkto. Bo ta haña esei e ora ei kiko ta pasa? Hopi bes e produkto ta den e un merkado habrí, gobièrnu ta purba di mas tantu posibel di no mete. Pero mas será e merkado ta òf mas bisa mas úniko bo produkto ku bo ta birando un monopolio, gobièrnu tin ku haña ta intermeté pa bo no haña mal uso di poder. Nos ta konosé esei na monopolionan. P'esei un ehèmpel, un monopolio di produsí koriente na Kòrsou, gobièrnu Tin ku pone epa, tin un manera ku nos tin ku stipulá e preis. Pasobra nan bai pone un preis eksorbitante ku niun hende no por pag'é, òf e ta bai bira un abusu, pasobra bo no tin kompetensia. Dus e tipo, i nan tambe gobièrnu ta interferí. Ke men bo ta haña ki ora un gobièrnu ta interferí den riba e merkado, ora tin, por ehèmpel, monopolio òf ora por tin mal uso di produkto, mal uso di poder, pasobra e produkto. ku bo ta trese ta bini for di un mundu di monopolio òf ta bini un grupo ku ta masha poko hende tene. Anto, natural, e grupo di mas grandi ku ta produktonan ku ta peligroso pa sin mas bo trese nan riba merkado, manera produktonan di kome, produktonan di bebe, produktonan ku si bo no pone un manera òf restringí kon nan tin ku wòrdu bendí, anto natural e produktonan ku bo ta haña por ehèmpel na botika òf ku e lugánan spesial, e produktonan ku ta peligroso, produktonan ku ta manera arma keseinan ku ta solamente sierto hende por bende nan, sierto hende por kumpra nan, e nan gobièrnu ta trata di ta trata di esei ta global. Anto den depende e pais ku bo ta den, unda gobièrnu mas ta interferí, tin bes ta interferí den no no e produkto aki bo no por bende mas ku tantu pa asina vigilá e preis pa no tin mal uso. Nos ta yama el e sesta básiko bibiendo na Kòrsou. Den e grupo e produktonan ei, gobièrnu ta stipulá eksaktamente kuantu bo por bende máksimo. Klaro ku e esun ku ta bende por bai bou dje preis. Den nan bo ta haña un manera di intervenshon di gobièrnu. Tin bia sierto produkto no ta protehá, anto ora e kliente mes, e konsumidó mes tin ku bai buska su derechi. Anto ora bo ta haña tipo di organisashon manera di konsumidó, whatever ku nan ta, kua nòmber ku ta, Hulanda tin masha hopi mes di nan ku ta sali, ku ta sali na vanguardia di e konsumidó. Reklamonan ku tin den e grupo kaminda ègt tin hopi intervenshon, pero e si bo ta ofresé produkto por hasi mal uso di dje. Ke men di nos tin un nan ta topa otro, ora nan topa otro mester tene kuenta, entonces esaki ta e ultimo kategoria, ku produktonan tambe ku ta wòrdu importá ku nan ta ku nan tin nan ta kumpli ku e rekirimentunan e rekisitonan di e pais ku bo ta importá nan. Manera ami duna e ehèmpel ku tur hende ta papia di dje, uso di sustansianan prohibí den sierto paisnan ta tolerabel. Hulanda sierto produktonan bo por usa pero na Kòrsou apsolutamente no por. Na Merka tin e di dos mi hende ta sorry ta duna e den nan lei konstitushonal ta para ku di dos mi ta kere ke ta ku ta para ku bo por ku bo por karga arma. E ta posibel pa karga arma i p'esei no bo no por wòrdu Sera, pero bo si natural cierto permitan, no ta tur arma bo por carga. Bo por coge un tanki pone den bo cura bisa mi so mi por carga arma. Pero estadonan tin estado bo tin mas di mustra bo arma bo ta carga cune, pero otro estado bisa no, bo tin mas di arma pero mester ta guarda un caminda. Anto bo tin mas di cana cune arma, bo tin mas di tene hunto cu bo, si ke di diferente regla den un pais mes cu ta permiti esey. Na Corsou no por. No bisa na Merca mi ta usa e arma, no mi usa na Corsou. Esey no no por. Tambe e reglanan kon bo ta hasi uso di produkto òf duna hendenan bou bo kuido sierto produktonan tambe ta kumpli ku sierto leinan. E men di resumiendo, gobièrnu ta interferí den tur e lugarnan ku por bira monopolio den produktonan ku ta peligroso pa uso, tantu pa bo ingerí komo pa bo us'el, produktonan peligroso pa anda kuné, produktonan ku ta peligroso pa e komunidat mes, anto natural produktonan ku ta solamente bou di sierto restrikshon bo por wòrdu usá. Manera mi bai papia dje bakuna mes, ta un dje produktonan, e ta bini, pero tur hende por kohe bakuna kuminsá bende, no, e mester ta e ta un kos restringí ku ta bou masha hopi supervishon mes e ta bai wòrdu duná na e personanan. Te men di kada ken tin nan ròl. Anto kaminda gobièrnu no no tei, e konsumidónan mes por uni den sierto organisashonnan ku ta sòru pa salvaguardiá e derechonan di konsumidó. Mariela. Ok, interesante. Nos a buska otro kaminda pa spliká, pasobra e komunikashon kaminda nos tabata no ta dje bon ei, ta mester e internet anto. Mi ta spera ku aki un tiki mas mihó. Boso laga mi sa, bo san ku ta bezig ta follow nos. Laga mi sa, so bo mira Juliana skibi, verbinding no ta masha bon, vooral di Marella. Laga mi sa si el a drecha bon, nos a vries un par di bia, pero nos ta on. Francis, hopi great, tremendo e parti ku bo a trese ei di ekonomia, pa nos para ketu na e posibilidatnan. Loke bo a bisa ultimo aki mi ta kere ta importante, pasobra no ta tur produkto tur hende por bende. Hopi produkto por wòrdu bendí dor di hopi hende sí. Pero no ta tur produkto tur hende por bende, anto manera bo a usa komo ehèmpel e vakuna, ami por disidí ku mi ta bai bende e vakuna. Korekto. Juist. Ok, e nos ban pa matemátika, André, bo ta kla p'e? Ok, matemátika e ora. E rúbrika. Eh, wala, promé, André, promé, un pregunta. Uh Elektromotor, no? Ta un motor ku ta drai riba elektrisidat? Um, eh, bueno, un elektromotor ta un motor, que se pone no? Ku ta produsí eh, koriente, no? Generator, ese generator, elektromotor ta draai riba koriente. E ta sòru pa dra bira koriente di magneet ta bira rònt. Enton ora e elektromotor por produsí un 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 moveshon di ku ta bira rònt. E moveshon ei bo por transform'é den un moveshon ku ta pone outo bai dilanti por ehèmpel. Den e motor di outo e e elektromotor ta kuminsá traha. Ta sòru riba drai e as un as ku ta bai abou ku ta konektá e as di e wira dilanti ku otro. Bo bira ku kompliká mi splika muchu bo sentá si e ta e ta dor di dor di hasi uso di gasolin òf algu asina e por bira e ta sòru pa trese moveshon bira rònt. Ahora foi 1837 na e octrooi pe. Sí. E meneer Thomas da, uh, Davin, uh, Davenport, uh, Davenport. Aña octrooi pe. Wow. Anto despues, despues se viene e aplicacionnan, está trae otro, no? A mí, entre otro di e trein ku ta kore riba stoom, e stoom ei ta produsí, ta pone elektromotor kuminsá traha un moveshon ku ta bira. Ken stoom, stoom ta pone produsí, un tipo di generator ta to, generator ta ori. Ori ta. Nan ta tira steenkool. Sí, sí, korekto. Pa pa kima den e trein anterior. Wow. Interesante, danki. Tremendo, tranquilo. Eh, matemática, eh, un trein esercicio antiguo, ¿verdad? Like simple awe. Mi ke un sifra ora bo multipliké ku sinku, bo ta haña mes resultado ku ora bo konté ku sinku. E sifra ku nos buskando aki, si bo si bo konté huntu ku sinku, e tin ku duna bo mes resultado ku si bo multipliké ku sinku. Wow! La derecha, no? Milan, ela sa bisa la derecha. No sa bombe, no sa bombe eso. Danki Milan. Danki Milan. Un, un, uh, esnan ku sa un tiki di matematika ta skibi nan nan equation, nan uh, komparashon. Pero si bo si bo, bo pensa tambe sin matematika, no? Un sifra, de sifra, ora bo multipliká ku sinku, bo ta haña mesun resultado ku ora bo konté ku sinku. Mesmo resultado, mesmo, mesmo solution, antwoord, solution. Un cifra no necesariamente ta un, ta un number natural, no? Un cifra por ta un number, otro tambe, un number ku, antes ku breuken en je, por ta tur cosnan ahí, decimal getal. Pero esnan ku sabe un tiki kortamentu por komende, no pensa riba un solushon natural so. I ta por ripiti e pregunta? Ya, mas ake. Osea, un sifra ku si bo multipliká ku sinku, bo ta haña mes resultado ku si bo kont'é ku sinku. No, eh. Milan, Milan, ban yuda Milan rato. Milan di sero. Ok, ba, ba. Nos nos tuma ya. Shete dan. Shete dan, ya. Ba, mi ta bai hasi aki. Mi ta hasi loke mi ta hasi antes den den klas tambe. Ora muchanan kontestá mi algu, mi ta tuma nan kontesta na serio. Anto mi ta bisa, ok, ban wak kon nos por, si tin kos ku ta bon den matemátika, ban wak kon nos por kontrolá e kontesta. Kon nos ta kontrolá e kontesta? Dor di aplik'é den e pregunta. Korekto. E pregunta ta, mi tin un sifra ku si mi kont'é ku sinku, mi ta haña mesun resultado ku si mi multiplik'é ku sinku. Ban ku e sero. Sero ku sinku ta? Sinku. Anto sero bes sinku ta? Sero. Sero. Anto sero no ta igual na sinku. En danki Milan pa esfuerzo, esfuerzo ta importante. Nos ban, no mucho moeilijk no Milan. Te voy a repetir. 5 ku 0 ta 5. 5 b 0 ta 0. Entonces 0 entra igual na 5. So, e pregunta ta, dame un cifra ku si mi multipliqué ku 5, e ta igual ku si mi conté ku 5. Anto, mi amigo Sanchez ta 7, nos van apliqué den e pregunta. 5 ves 7 ta 35. Anto, 5 ku 7 ta 12. Pues 12 no ta igual na 35. O vamos a ver e contesta di Francis. Ki Francis a bisa? Amo bisa e ta sali un breuk. Uno, un kwart. Te men vijf vierde. Dat klopt, dat klopt. Si te contesta. Uno, un kwart. Van, van apliqué de e pregunta. Uno ku un kwart. B5 ta kuantu? 5, 5 B1 ta 5. 5 B un kwart ta 1 un kwart robe. Ku 5 ta 6 un kwart. O si mi, si mi konta 5 un un kwart ta kuantu? 6 un kwart. Ma kiko e pregunta, kiko e... Cuando ta seca no. No, no mira te dice, pero awo ma proba, no, ma proba mi no. No, ma proba, ma proba. Bisa mi mas. Teme e e e cifra ku nos ta buscando, kiko ta? Ba, mi ta busca, mi ta busca un cifra ku si mi multipliqué ku 5, so ve mal, eh, multiplicar ku 5. Aha. E ta duna mesun resultado ku si mi conté ku 5. Ah, ok. Mi si mi puse por ehempel 1, si mi pone 1 ku 5 ta 6. Si. Mi mester a hasi tambe uno bia sinku, mester a sali seis tambe. Ja, korekto. Ta men un ta bo. Un ta bo, korekto. Si mi bisa dos bia sinku ta dies, Dies. e mester tabata dos ku sinku tambe ta shete. Ta seis, sorry. Ta dies. Ta dies. No ta e kaso. O kon lo mi mester a hasi pa mi por a yega na e kontesta? Aha! Pero bas un kos muy bon. Mi ta hasi, mi ta hasi klas, mi ta e kontesta di alumno na serio. Mira ki den kaso ki mi kasa ta e alumno. O mi mi kolega den Spectrum ta mi alumno. El hasi un kos hopi bon. Ki mas? Den den matematika tambe gooi no no debe ser approaching approaching aserka e kontesta korekto. Pero si mira den klas mi por keda hasi koite ora. No pero bo ta hopi serio so bo koe uno bo bisa ban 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 hing'e e pregunta. Si un ta si mi ta asumi un ratu ku un ta bon. Hopi bon loke bo hasi. Mi ta asumi ku un ta bon, uno bes sinku ta sinku. Pero e pregunta si mi konte ku sinku, tambe mi sa mi sa sai sinku. Pero sinku unu ta seis. Korekto, esei ta bon. Un ta bon. Uno no ta bon. Korekto. Pero bo poko dos. Dos bes sinku ta dies. Dos ku sinku ta shete. Ki ta e punto bo? Ku dos tampoco no ta bon. No, pero ku bo por conclui, pero te bo ta bira ti mane Milena bisa ke ta bira mucho muli, pero bo por conclui ku e contesta mester ta entre un ku dos. Pero ku No, no, pero eri, ok, esei ta un conclusion, No, no, pero pero mi ta den klas sinta. Un conclusion logico. Ok, mi ta den klas sinta, mi tin ku yega na e contesta. Ki mi tin ku hasi pa mi yega na e contesta? Ok, si, den e caso si bo sa un tiki matematica di Pero no ta kos pa lagere school esaki ta e pregunta aki. Si bo si, eigenlijk, awendia fe, awendia fe lagere school na un tiki kaba di e. Pero ke me pa ta e e e e e som ku bo a trese aki ta kos ku e muchanan por ainda lagere school? Si, den in ieder geval den grupo ocho sigur. E grupo shete tambe kere, pero ban ban wak, ban bek oke. Esaki ta punto importante, loke mi a fe lagere school kaba, den fe na grupo seis, grupo seis aktual, vierde klas antes. Bo ta loke nan ta yama ori, nan ta yama wiskunde, nan ta yama letterrekenen. Sa bo wòrdu koe? No, mi no ta wòrdu koe. Letterrekenen. Tempu di mi tempu no tin letterrekenen, ta tin rekenen, taal ku lezen na lagere school. Ok, letterrekenen. Ya si koe A ku A ta dos A. Esei ta ora bo yega na brugklas di havo ku mavo bo ta topa ku A ku kosnan. Mi ta kòrda lagere school nan letterrekenen. Si, ok. Bo ta defrou ta interesá den. Lagere school. Wak. Nan ta papia di, bo no bisa A, bisa apel. Bo kohe un apel, bo pone un apel, kuantu apel bo tin? Bo, esei si, esei si nos traña fruta. Dos apel. Dos apel. Oh, no se segu apel, no se segu apel, no se segu apel. Ja, perdon ku apel ta muchu largu, no? Ami ta hende ainda. Mi gusta usa mi palabra. Mi ta usa e A so di e apel. Si, ok. Representa e apel. Mi ta soluciona e. Mi ta di acuerdo ku Francis, bon pa nos por visualisá e kosnan, nos ta mira tene apel na kuenta, pero pa kousa di tempu i pa motibu di zuinigheid nos a usa e aso di apel. Entonces mi bisa ora si e pregunta ta. Sin, mi mester un, un, un number ku si mi konte un ku sinku, mi sa mi ori vijf plus a, sinku ku sinku, sinku ku a, sorry, vijf plus a, e mester sali igual na sinku ba. Sí. Bo ta skibi ori vijf plus a is vijf a. Oké. Wanneer we nemen antes een vergelijking, na holandês, een comparatie. 5 plus A is 5A. De pregunta, kiko e A mester ta? Wat is A? Pa ora e, e balansa, suma, es, es teken de un balansa. Wanneer we tin e, e señora na New York, e man, A. ku tin balansa, suma, miro, e, na Square Garden. Milena, sei que amanhã vez que eu não, não sei a vez que eu não junto eu. No, no, no vai, no vai, Milena. No vai, Milena. Eu não vou depois de. No, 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 no vai. 5 plus A is 5A. Dori, kue kita A kada banda, kita un A kada banda. Dori, butin ori 5 is 4A. En nu bira moeilijk of zo? Sí, sí, ela virou bem moeilijk. A ori a bira 5 keer 4. 5 vierde is Is 1 1 is vierde. 1 1 vierde. Oké, a mim não compreender precies, pero não quero ver o que está explicar-me. No, pero Milan, mi te va manera, mi te va a mi te va manera con un borchi digital, no? Ai, ai. Pero en todo caso, André, danke pa eh, seso nan ku a Sí, hoy bom, sí. ku a sina ejercicio ave. La, la minha visão como mas no ta contesta más importante. Como va llegar aqui? De hecho, que ta participar do processo de pensa. Obvio. Una cosa que nós está haciendo agora aqui também tá de programa aqui pensando da punta. Waarmee zijn jullie bezig? Nós está bezig ta prikkel in su denkvermogen. Waarbon, a wordo bisa te aqui na Holanda, minister presidente di Holanda di bisa, no olvida, ku Curaçao no tin denkvermogen. Que Denk, na- denkkracht. Awor que lo que denkkracht of denkvermogen, lo que nós está haciendo, prikkel het denken in. Que men die mensen Misschien evita. Bambe. Misschien evita minister presidente, misschien inspector. Juist. Hoe gaan Anto, oké, nós também era já que nós mencionar denkvermogen, denkkracht, Francis. Laga nós banqueiro um rato, meia hora, nós tínhamos meia hora, nós vamos é sobrar meia hora não menos. É sobrar tempo aqui para nós papiar over o tópico não caliente. Já? Um de tópico caliente não que nós temos no momento aqui tá vacuna, vaccin. Nós seria para que o Hopi jefe nan di estado, presidente, minister-president, minister nan, a começar vacunar nan mes, pa como un style di pone un ejemplo. Tanto la sucede aqui na Holanda, la sucede na Corsou também. Ja, ta. Ontem você me tá, me tá pensando se minister-president Rutte tá matando DJ. Posso dia na puntre, ela disse que ainda cai em categoria de risico, de risico. Pero blijkbaar na Corsou sim, sobra, não mira minister-president com minister de salubridade toda turma. Pero en todo caso, esse aqui é um hot item, então lo que a mim que diz é uma frase só me tira coisa aqui. Mi no que discutir se me se tume ou flag tume. Lo que a mim que bisa tá, se vou decidir para tume, go for it. Se vou decidir para não tume, go for it. Pero la no se respeta así cualquier decisión de otro tá. Ni aqui como também de Francis. Bom, mas, mas que vier riba Facebook, sim. A mim te quer, verdade, é uma discussão que tem se boa que entre dois grupos é não problema, 100%. O grupo que te diz, me nota também, e o grupo que te diz, me trabalho também. Tem argumento para todas as bandas. Foi argumento na religioso, tem argumento na de gezond verstand, tem todo tipo de argumento. Que me diz, se você tome, você tome, se você não quer tomar, também bom. E problema também assim, se é país não outro, como sabe, se você não tome, você não pode ir mi país. É também coisa que PCR test, que tem país está exigir, não pode sair para aguentar. Agora aqui me também põe uma regra que se para poder entrar país X, vou me mostrar um documento que vou a toma e vacuna, se eu não poder entrar país X. Natural que aí não pode obrigar de tu mesmo, você vai que vai país X. Pero si pa kua motibu ku ta bo mester bai pais X, e ora solamente e diskushon ku mi ke o mi no ke no ta sufisiente. Bo komprende? Ke men di riba su mes. Si bo tin problema, bo ta biaha, bo tin nada. Si bo no ke tum'é, a la bonheur. Si bo ke tum'é, si bo ta haña ku bo tin ku bo tin ku tum'é, tambe ta bon. Kòrda si ku si a bin averó ora nan e pa kontené e ya laga nos bisa e ekspanshon di e e virus ku e paisnan kuminsá eksigí un dokumento ku bo a tuma bo e bakuna ku bo bo entonces si bo no hasiel bo no por drenta kòrda si bo no por bai e pais ei. Ku por ta un manera un ya un un kanttekening ku mi ta bisa la mi a mes asina pa hendenan ku bisa no. Anto si bo puntra ami mes ya ami ta traha den un profeshon ku mi ta hopi serka ku hende probablemente nan lo bai puntra mi pa mi tum'é. Pero rèspèt pa tur hende si bo ke tum'é ta bon si bo no ke tum'é ta bon kòrda si ku úniko residu ta kere ku ta bai un par di pais a disidí kaba ku nan ta bai hasié, mi no sa kuantu mas ta bai hasié, pero esei ta awor aki e e e e e punto di bista. Ok, mi ta kome un razon, Francis. E kos esaki ta mes, si bo tin un negoshi, anto bo mester bo tin un pakus asin, bo di ami no ke pa un hende drenta ku no tin prueba ku el a pasa tèst. Mi ke sigur ku hende drenta mi negoshi Junto ku ku e ku covid. Ki ta pasa ora ei? Loke ta pasa ta ku dos kos ta pasa no. Bo ta kere covid i bo ta kere entrada. Si tok? Bon, maske gobierno bisa e no por ta un tin e koso. No, no, problema papia di gobierno. Un hende ku su mes tambe, se papia di libertad tonato. E libertad ta bo ke sin tum'é of bo por tum'é. Pero e libertad di un negoshi tambe ta pa bisa mi ta laga mi drenta ku mi no sa ke ke ta ke no tine. Entonces si si un negoshi bisa mi no ke bo drenta si bo bo por ta un potencial covid drager, anto ora bo hasi dos kos bo bo kure bo buska bo test pa bo drenta tok of bo buska e vaccin pura pura bin aki un par di siman despues of bo ta keda sin drenta e pakus. Si bo skohe pa keda sin drenta e pakus, e pakus bai menos entrada. Tur banda tin konsekuensia pa e desishon ku kai. Loke mi ami ta kere pasa, Francis, muy probablemente aki un par di luna òf aña lo por haña un reunion di United Nations pa regulá e kos aki. Si oke pa pasa ya kaba, no? Anto e e virus aki no ta manera un kos ku bo ta bisa mi ta el a wòrdu eliminá. Pero si bo bai den pasado, pa algun hende ta bin ke punto aki, ora bo ta un mucha, nan ta pasa bo diferente vaksin. Bo ta haña prik di kontra, no, un koi polio, bo ta haña esun kontra kiko, loke nos yama enter. Tur a bai awor, ami no sa, ami no, ami no ke drenta diskushon, pasobra ta bai bira ku ken a muri na unda, ken a muri kinan, ami no sa. Oke, mi ke mi no ke tende konversashon den forma ei, mi si mi ke bisa ban prueba di tuma informashon verídiko. I los si bo ta kere den e vaccin òf kontra vaccin, ban sòru si pa e informashon ku nos duna ta verídiko. Si mi ke un verídiko, pa menshoná bon kos hoy, mas mas bakuna, no ta wak tin bakuna, tur tin bakuna, nos tur a wòrdu bakuná, nos tur tin e e marka di enter na nos man, òf na nos pia, nos tur a haña bakuna kaba, nos bisa mes kos ku bakuna ta un monster. Nunca mi sa tuma es vacuna te siempre acaba. E vacuna aki ta un tiki otro, seguidamente informacion verídico. Entonces, eh, eh, pero esta otro que no hopi, no hopi test, hopi pisa mane es un otro. Y otro manda, hopi gente olvida ku eh, el mundo di biomolecular, ku ta un, ta un, un, un cosa bastante nobo, porque en biología, ku tin química, entonces tin un, un cosa nobo que llama biomolecular, ta molecular biología. E e e e richting aki, no para Ciencia ta. E ciencia aki, e ciencia aki ta hopi nobo, pero seguro a fe aña 90 aki a cuminsa bini um, experimento nan caminda recombina e, e cromosomen di DNA, recombina genenan den un kromosoom, así hasta nan na logra haña un bestia ku yama nan kombina un kabritu ku un un lamchi, nan kria mi. Schaap, schaap promé, bisa mi scheit, e scheit ta falaba felu, nan kumina schaap ku ku geit. También carne ku cabrito. Carne ku cabrito, nan kumina, dor di kumina, no di no di kruisa ku otro, na forma zeg maar di di pa nan dos pone pone un machu ku un muhé huntu, un hembra huntu, anto laga nan forma un yu, dor di usa e eicel di un huntu ku e zaadcel di otro, dor saka gen for di dje, rekombiná e kromosoom i nan un bestia otro. E cosa que no ta nobo, no ta bezig hopi tempo caba den den laboratorionan, que un hende por ehempel e vacuna aki no a worde di test, bon bo bisa asina, bo bisa no a worde di test den forma cu esun di antes a worde di test. Esei no significa ainda cu e no ta di test at all. Un cosa si su componentenan si ta di test pasa tempo caba. Cosa nan ta usa manera nan ta tene nomber straño den publicidad pone R RNA messenger ki kiko nan e cosa aki no ta nobo. Pa nos ta nobo pasobra e mundo ei ta sera e mundo di bio molecular no ta mundo ku ta sali bai di publico facil. Ta mundo cientificonan ku ta huntu nan ta traha den den kietud pa hopi aña kaba tin nan hasta premio di Nobel. Ma ya nos a bes hopi ya sinti informacion verídico. Otro cos ta tambe, nos masha importante, ora hende muri, hende por muri, tuma pastia muri, el a muri di e pastia, ke bisa si no tuma e pastia tambe el a muri? Bo no sa. Como e cosa ta mas dificil mes, por bisa pasobra dicen cu el a muri, tur dia, tur dia, sorry mi amigo Sanchez, tur dia, tur dia hende ta muri, no ta critica bo pero. No, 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 e discusion nan tin babo nunca minga. Sí, pero vamos a Por buscando argumento pa bisa no, o buscando argumento pa bisa sí. No. No, pero lo, lo que estoy Jesse, van agree, van agree para nos usa um, racionalidad más mejor posible, ¿no? Vamos a argumento, vamos, vamos quedar racional y no, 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 no ansia of miedo guia nos mente. Es decir, nos, nos podemos agree con él, ¿no? Nos podemos agree, bisa, no, no, no hablo con mi, eh, mejor en, en general, nos nos ta pensa junto, junto con nos amigos que subir para sair también. No le haga miedo, ¿no? Vamos a pensar racional, vamos a buscar información más fácil. A mí no pro ni nada en contra, ni nada pura para vacinar, suma. Mi ta kere ku nos no olbida sino ku grupo di hende asina bon ka den otro e kurpa mes ta kombatí e virus. No ta e vaccin ta kombi kom e virus. Vamos pone bon kla pa komprende. No ta e vaccin, e vaccin no ta un remedi. Un remedi por influencia e kura. E, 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 loke ta, loke ta kura kontra di, di COVID ta bo kurpa mes. E loke vaccin ta hasi ta purba stimula bo sistema di di inmunidat, booster pa e por yuda bo fe trampan i mas leve posibel. Por e prome viro drenta ya kaba bo bisa bo kurpa ta riba un alert pa atende ku e viro manera drenta. Esa ta e idea tras di un bakuna, pa atende ku e viro manera drenta. Osea, mi ke mi ke djis menshoná algu tokante e vakuna. Dia mi a bai Kenia, nos a bai un par di bia Kenia, anyway, ora kada bes ku bai, bo tin ku tuma bakuna kontra di malaria. Bo ta haña un vakuna, mi ta kòrda nos mester a bai serka e dòkter di deporte, e ta pasa un angua masha grandi mes, bo ta haña píldorana ku bo tin ku bebe tambe kontra di malaria, men diferente kontra diferente di e malesa posibelmente bo por kontraé na na e paisnan aki. Kiko ta pasa? Ami por ehèmpel no ta tin ningun klase di bij neveneffect, hoe is effect? Bijwerking di e e vakunanan aki. Niun. Ta tin hende den nos grupo tur su kabei a basha bou. Usando e e e e e e remedinan aki, si. E vakuna. Un di nan ta ta hole manera chlor. Ok? A pensa despues ku ta e kisas ta esei e tabata alergisch p'e, p'esei su kabei a basha bou. Tin un señora ku bai huntu ku nos, el a haña malaria. Ke mende e ora ku e vi e vaksin, esei a aktivá kosnan den su kurpa ku a pone ku el a bira vulnerabel pa e malesa. Ke mende esei mi ke bisa wak, si bo tin kondishonnan, pasobra dependé tambe kon e vaksin ta reakshoná riba bo kurpa, bo salú. Mi mama por ehèmpel defuntu den den felis memoria, e tabata haña aki na Hulanda, e tabata haña grip rek tur desèmber. Tur desèmber e señora aki despues ke tum'é un dia despues e ta malu malu drumí na kama. E tabata haña verkoud grip pisá despues ku e tuma e vaksin. Ke mende kada hende e kos ta reakshoná diferente riba dje. Atrobe, si bo ta haña, esei ta e último kos riba e tópiko kayente aki, si abo ta haña ku bo tin ku tum'é, dushi, tum'é, nos no ta kritiká bo. Si bo ta bisa mi no ke tum'é, anto bo tin un bon argumento, ya, pa kual bo no ke tum'é, don't do it. Masha fásil. Esaki no tin nodi di ta diskushon. Pasobra tin otro kosnan ku si nos tin ku papia over di dje, ku ta si, awor nan a yuda mi ku e palabra ta den kapasiteit e kos ta ta. Ku nos tin ku usa nos den kapasiteit p'e. Anto ku nos tin mag di formulá un opinion riba dje. Mi ta kere ku ta hopi importante. Anto esei ta pone ku mi ke bai riba e próksimo parti, ku tambe ta un tópiko kayente, ku ta lo lo siguiente, E situashon di nos parlamento na Kòrsou. E posibilidat di un, kon yama e kos? AMR. Un AMR. Maatregel van Rijksbestuur. Kon e ta na papiamentu? Asina mes, no? Mes kos, e tin otro nòmber? Un, un, un. Un medida. Medida general di, di Reino. Ok. Awor m'a tende, prome ku mi duna bo Sanchez papia, na mi bisa ki m'a tende, pasobra mi no sa ke loke m'a tende ku m'a komprondé bo. M'a komprondé ku e e intenshon ta pa laga Parlamento Hulandes akordá e kredensialnan di e miembro di Parlamento drenta, ku ta esei ta lokual ta kier a pidi Hulanda. Te einan mi ta keda, mi ta duna Francis ku Andre chèns di papia. Bon, wak. Wak, tin, tin, ok, mi sa splika un kos promé. Den nos areglo di estado, Kòrsou no konosé konstitushon. Kòrsou ta un pais den reino, reino tin un konstitushon, pero Kòrsou tin un areglo di estado. Den areglo di estado ta para ku na e momento ku e pais bira onbestuurbaar, ku e no ta por wòrdu di manehá, reino, anto pensa ora ei, gobièrnu di reino por duna un indikashon, un algemene maatregel, un medida general di di reino kon ta bai pa kon ki tin wasi no parlamento reino e parlamento por fluit nan bek si semper pero awor tin bien problema banda e otro e problema prome na Kòrsou ki ta pasando kiko en realidat ta pasando tin un impase tin dies miembro den koalishon, falta un pa drenta pa bira diesun, tin dies hende den oposishon. Den historia semper hendenan di oposishon ta kolaborá pa un hende drenta parlamento, Staten si bo ke. Na un banda e tabata masha usual i masha normal. Pero kiko a pasa? Tin un loke e oposicion ta bisando awor aki, nan ta bisando cu e manera cu e gobierno ta trata nan, cu cada bes cu nan pidi reunion nan no ta pone, nan no ta atende, nan no ta worry cune, nada cu oposicion bisa nan no ke tende, nunca oposicion no a bisa nada bon, behalve ora oposicion bay di acuerdo cu nan, anto awor aki nan tampoco no ta colabora. Tin yen opinion ta bini nan ku por o no por, eival e ta pasando. E otro un banda, e parlamento mes, presidente parlamento no por hasi nada. Pasobra bo obliga un parlamentario, bo ta liber escoge pa pueblo, pa e bin sinta den parlamento, bo por oblig'é. Ke mende bo no por hasi nada komo presidente parlamento ni niun hende. E gobierno por hasi dos, e por manda e parlamento kas, Pero ta bisa ku den tres luna bo tin ku pone elekshon. Ya, aki un par di siman tin elekshon kaba ki tin sentido. Pero tin un par di lei ku nan ke pasa, nan ke bai pasa lie lie. Pasobra diesnuebe di mart, den apenas, si mi no ta ekiboká mi, tres siman, mañana tres siman, tin elekshon. Anto nan ta bira dimensionario ke nan por bin ku nada nobo. Keda awor aki si mas nan tin ku purba pasa lie. Anto nan a bai pidi ora ei, nan ta bai wak ku nan por pidi Hulanda pa Hulanda intervení. E problema ta e gobierno di Hulanda tambe ta dimensionario. I e pregunta ta bira, komo un gobièrnu dimensionario ku por atendé solamente kasonan koriente, lopende zaken, ku bo por bin habri un kaso nobo ku ta e asuntu di parlamento. Dus einan tin un deadlock. Anto tin mes tantu hende ku ta bisa pro e oposishon pasobra e ta abuso e koalishon hasi ku nan tur e tempu, ku tin hende ku ta bisa no, bo por stroba un hende drenta parlamento. Nan ta para diametral kontra otro. Kiko ta e solushon? Tin un ocho senario asina mas o menos ku mi a konta, di kual esun prinsipal ta Sinta, ponhamos señor en convent, bo na por be dos bia e no a bai. Señor convent, bo ta yama tur e lidernan di fraccion huntu, palabra cu nan tene, con nos ta bai hacié. Abo ta haña, mi ta give and take, no? E con nan parlamento pidi ta haña, e con nan coalicion pidi ta haña, ke wak con nan por topa otro, bashando awa den biña. Nan yam'é, e no a funciona pasobra oposicion no a bai. Nan ta papiando ki nan di lider di oposicion, anto hende nan ta masha rabia ke e e palabra di pasobra nan ta bisa kada un di e partidonan ku ta den oposicion ta riba nan kurpa. No ta manera nan ta forma un grupo e nos oposicion, no. Kada ken ta riba nan kurpa nan por tuma decision los di otro. Un otro solucion ta pa e gobierno entrega su retiro. Pero si nan entreg'é, nan ta bira misionario, nan no por atendé e asuntunan, anto un par di nan tin ta relashoná ku koho. E mester tampoko un solushon. E di tres solushon ta pidi Hulanda, manera nos a papia, pero pidi Hulanda e solushon, bo no sa ku Hulanda por hasié, pasobra e ta un kaso nobo kisas, ora nan no por atendé. E siguiente kos ku bo por hasi ta bai na gobernador, bisa gobernador, tende, e e yama papia ke abo yama tur e e lidernan di parlamento papia ku nan, pero ora bo ta laga e gobernador bira parti di drenta den e parti di diskushon di gobernashon. Si e bai papia ku nan, ta pa nan bin tene un reunion, anto e ora bo ta manera tuma parti pa koalishon, anto e gobernador tin ku ta onpartijdig. Ke men di, si mi sigui kana tur senario, tur ta birando mas skur pa e solushon ku tin ku bin. Tur hende ta grita ta bèrgwensa, otro ta grita ta drechi pa nan, ke men di meimei di bèrgwensa ku drechi pa nan tin un eskala di opinion. Dus esei ta e situashon, ami ta yam'el un deadlock, dikon? Pasobra Bon ta bai e gobierno no tin un mayoria, pero tampoco e no tin un minoria. E ley ta bisa si si tin un mayoria por manda e gobierno cas, pero nan no tin nan no tin no tin mayoria pa mand'el e cas. Ayera ayera mi empresa bisa cu nan tin mayoria, pasobra nan tin djesun miembro ta permiti nan ta permiti esun drenta. No, pero bon tine no, bo tine ora ei pa e pasa lei nan no. Si bo bisa kore, hende nan ku no ta komprondé, ku no ta komprondé kon e kos ta funshoná ta por bisa sí, bèrdat, bèrdat. Wak, tin un hende ku tabata den parlamento pa motibu interno el a sali. E otro ku tin ku drenta pa motibunan hudisial no por drenta. E ora a bin un di un persona ku awor por sierto no ta riba nan lista tampoko. E tin ku drenta. Oposishon ta opiná pa drenta pa tres siman pa kobra un aña largu un sèn, nan no ta mir'é. Awor ke ta pasa? Si promé ku nan mira di nan habri yen Francis. Francis. Como você vai durar assim, não? A ver se um gosto vai conseguir me. Então, klop completo, mano. Kiko? O governador mas está um partido. O que é a função do governador? Ele tem dois pets, toch? É cabeça de governo. É cabeça de gabinete. Então, suposto um partido, PC, é cabeça de gabinete e de representante de reino. Aqui não, não, Pero si, si Ayabano tem Jesus, e tem um bira, e na cabeça do governo também, que me envolve me na parte de oposição, parte de coalição, não toma parte. Pero oposição, França, sowieso, oposição não tem Jesus. De nenhuma maneira, não tem Jesus. Esse é o ponto. Agora que não tem Jesus. Para sombra, se estava tem Jesus, a mim vai ser fácil de entender. Si tabata tin djesun, bo ta bai tene bo reunion o bo ta sigui pasa bo tuko bo ke pasa? Sí, no Un tin. rekisito pa bo bira parlamentario, promé bo huramentá dilanti gobernador, ta pa nan atendé bo papelnan di kredensial. Si esei no sosodé, sorry, bo por rabia ku mi, pero no ta ami ku tin rabia kuné, pasobra ta mi e krea e problema ei. Sí, pero e E kosta no tin djesun. Sorry. Sí, sorry. No, sorry, sorry. Sorry. No, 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 mi Mira, no sé que un impasse, no? Un, un, que den, den eh, deporte de ajedrez, o sea que está un Patstelling. Un patstelling, sí, un patstelling. O, ¿qué te pasa? Den e kaso aki, nos por yega na e konklushon ku nos tin un nos tin un demokratische malesa, ke tin un kos ku nos mester drecha den nos demokrasia òf den nos leinan parlamentario. Pasobra ki ta pasa? Oke, tur hende ku ta den posishon, ku oposishon ta aki, si mañan ta parese den koalishon, den posishon ei, nan tambe ta por hasi mesun kos. Ke ta fásil pa bisa, ta fásil bisa ku den koalishon aki bisa si oposishon tin ku koperá. Pero e pregunta, si boso ta sinta den e posishon ei, boso lo a koperá? Esa es pregunta grandi. Mi ta kere su concluí ku tin un problema den sistema. E problema sinta den parti ku antes ta bon, antes nos ta mas kisas mas étiko, mas karakter. Bo bisa bo señor en convent, antes tin señor, no tin señor mas. Te tampoco tin convent. No, por e cosa a cambia, e mente di antes tabata ku nos respeta otro, e kos política ta un wega, nos ke un wega fair toch, mas mi ta konta di bo, mi ke bai fair si, mi argumentonan, hopi di kosnan a cambia. Bo tin ku adapta bo leynan pa deal ku un situacion nobo. Enton un di kosnan nos pensa ta e parti di credencial. Antes e un kos bunita ceremonial e parlamento ta atende credencial. Pudi ser, pudi ser, mi ta bisa asina, pudi ser un fin yega aki na laga Conseho Supremo atende tur e kosnan ei, anto laga un presidente drenta parlamento prome bia ku tin reunion drobe. Pero awor wak, ami no ta comprende, serio, si un parti ku ami no ta comprende, entonces ei ta pone kisas ku lokual ku minister presidente a bisa mi dan mi den capaciteit, Pero, mi ta hasi wega benochi un ratu, pero ta kos pa nos keda kòrda si ke palabra ei a wòrdu usá. Paso, ki mishi gobièrnu den e situashon ei? Kon bin? Ta falta di oposishon keda den e situashon ei? No, pasobra internamente ta tin un motibu ku un parlamentario a hala tras. El, awor wak, tin dos manera pa bo hala tras. Bo por hala tras bai ku bo asiento, òf bo por hala tras entrega e asiento. E, e manera entrega e asiento, ante ora na corre lista, automáticamente si sempre ora na llega na persona siguiente, e tiene un caso pendiente, dus e no, e no quiera, el avisa, el a bedankt, la mia vecino, of el a sugerir para bedankt, ante ora na llega na otra persona. Ahora, e costa parce, manera, bo algo de persona, pero e persona ta gewoon un hende ku lo a drenta den kasonan normal, pero no tin kasonan normal. Ami ta kere, ami ta kere e koki ta un lesi pa nos demokrasia. E ta un les. E ta un Sí, les. André, ami ta bisa, ta bon pa o próximo gobierno bin, whoever ku e ta bai forma, kua kua partido ta bai hasié, Laga esaki ta un di e leinan ku nan ke atendé kuné promé. Dikon pone prioridat riba dje? Pa evitá e gedoe aki. Pasobra awor ki mi tin sigur ku si den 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 futuro e hendenan ku otro partidonan drenta, e mesun par ku man aki lo hasi mesun kos. Pasobra m'a ripará ku e e manera di hasi polítika na Kòrsou ta manda bèk. Base esaki pa mi oog om oog, tand om tand. Un tin kuente, ban wak kiko ta kumini pais. Pero por nos ta keda sinta, nos si ke pusha pa wak kiko ta kumini pais. Nos si nos ta nos ke wak kiko si for tur angulo pa nos por pusha pa kumini pais. Pais ta kumini ku klaridat. Toch? Klaridat. Un sistema ku ta kla, ku un hende mas simpel por komprende kiko ta demokrasia. Un mester simpel ku e por komprende. No mester trese bruashon, no mester trese komo palabra verwarring na papiamentu? Verwarring. Bruashon. No, otro palabra. Konfushon. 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 Men bo mester cambia bo sistema, bo pueblo ta otro, bo pueblo no ta pueblo kisas cu e dan capaciteit di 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 regional, sorry, di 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 membres. Bo tin traha un sistema simpel cu tur por por follow. Anto e sistema simpel ta entre otro, cu esaki si mi ke por score oposicion pensa bon, pensa bo tambe, un hende cu a bira parlamentario mester tin respet. Ta pueblo a skohe. Pueblo ta un e máximo e máximo outoridat den demokrasia. E pueblo ta e máximo outoridat. Francis, mi ke, mi ke, André, mi ke puntra e kos aki. Un hende ku diesocho voto, no? Kua pueblo a skohe? Ki bosan ke bisa ora? Mi no ta komprendé koe. Kon por ta? Pueblo skohe hende? Pueblo ta konsistí di diesocho hende? No, no, no. No, no, pero guarda un rato. Mara, mi por contesté. No, no ta konta diesocho hende. Tin No, ok, papel no, Francis. No, no. Dal bai, pasobra mi komprendé kos tan, eh. No, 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 guarda. Mi, mi por expliqué si. Hopi partido antes tabata campaña pe líder. Vota pe líder, vota pe líder, pe líder bira mas famoso, pe e por bira esun ku tabata mas tantu voto. Ke men tiene ta bisa nan famia mes pa vota. Ke men di tin argumento, tin argumento pa ku hende poña tiki voto, basta pasobra nan ta enfoká riba e líder. Ok? Ke men di mi, mi ke tin drenta nan. Loke mi ke drenta den ta, bo por ta bati mi inter ain, bisa mi ku mi ta sirbi, mi plan ta malu, mi ta kontra kiko, tur tipo di insulto, ku tur ti, tur radio, tur televishon, tur korant. Anto awor, bo ta bisa, sí, pero bo tin ku drenta. Haciendo, anto e nan mi ta tuma así, e parti ki mi ta comprende, ku e no ta korekto pa bo bisa, e trabou di parlamento ta bai sinta den parlamento. Tin mucho mas amplio ke esei. Tin bishita na e hendenan ku bo ta representá. Tin trabounan di preparashon ku bo tin ku hasi. No ta solamente bai sinta den Staten bai bisa si pasobra e gobièrnu aki a disidí di bai rèks. Dikon? Si pero Francis, si pero si bo trabou di parlamentario ta bishitá reunionnan, atendé reunion, bo mester na reunion si no? No, pero ta seis so ta bo trabou. Alblieft? Ta seis so ta bo trabou. No, no, no. No, pero awor aki, por ehempel, mi ta traha na kas, pero si mi shef ke pone un un reunion via di Teams, mi por bisa ku ta seis so ta mi trabou. Mi tin ku bai e reunion. Di akuerdo, pero ken ta shef di e parlamentario? Ok, en en mi ta den. Mi sa, André, mi sa ku e koki ta na bo kurason, na bo le. Dal bai, dal bai, dal bai. Ken ta e shef di e parlamentario? Splika mi. Bon, awor aki e ta digi, berdad e ta digi mi vraag sobre chef ta pueblo. Ami ki bin ku un, ami ta bin ku un proposishon, a papia mas bia diferente kaminda, no kere di akuerdo ku mi, pero ami kier kambia e rol di e Statenvoorzitter. Mi mester di. Ami kier pa e Statenvoorzitter bira manera esun di Inglatera. The first speaker. First speaker, si. E guy ei no ta, e tin ku hura hura ku e no ta e no ta partijdig. Su tarea ta, e no e mag ta miembro di niun partido, maske bo ta stima un partido den su kurason, e ta funshoná, e mag tuma parti. Su ròl ta guia reunion, tene òrdu den reunion, sòru pa minoria wòrdu respetá i pa mayoria tambe por haña su chèns. Anto si bo tin asina aki, e hende ei ta bira e ora e e e leidinggevende di tur e parlamentarnan ei. E ta regulá nan salario, si nan nan tin ku nan ta seka su, no seka e mes persona, pero seka su ofisina. E tin ofisina, nan ta manda su kinan. Pasobra un parlamentario dos, e tin dos pechi, e ta representá pueblo, pero e ta un trahador tambe. E ta lesa dokumento, e ta un trahador ta. Bo ta pago pa loke e trabou ku ta hasiendo. Ke bo tin, bo bisa mi ta mi awor mi ta akaso un simple, mi ta bibi reunion. Mira, reunion ta parti di bo pakete. Bo tin diferente funshon di pakete, bo tin ku kumpli ku nan turno. Bo tin motibu serio pa no kumpli. Anto, ke a pasa? Mi wak su pa hopi aña kaba bo ta ripará ku e Estado José ta ta lèn bai den direkshon di e koalishon. E ta parti di e koalishon tambe, anto no ta respetando e minoria. Ke men e ora ei, mi ta di akuerdo ku bo Francis, pa hopi largu den kuater aña aki e minoria no a wòrdu respetá. Awor ku e minoria a haña un chèns pa dal bèk, Luisa ta paga malu ku malu. Luisa tambe ta un wet van wederkerigheid. Luisa ta un palabra polítiko, wederkerig. No sa ke ta na papiamentu wederkerig, pero pero kita Repro. Si. Reprosivo, si. Reprosidad. Reprosidad, si. E ta bon, e ta bon banda, e ta bon banda pa hockey. Pa hasi política, pero nos no por keda den e cosa aki, si ta mi punto. Nos no por keda den, si no ke e democracia bira claro y y forma ku e bira un cos ku e pueblo por por enjoy e, nos tin ku cambia e status quo segun mi concepto. Mi ta, mi ta parcialmente di acuerdo cu bo. E cambiamento di estado por semper mi ta di acuerdo cu ne. E punto cu sigo mi ke tene dilanti ta, bon, pa bo haña e. Imparcial e ta bira super difícil, pero otro banda, wak, un manera, wak, un parla, segun mi, un parlamentario tin tres pechi, legislador, representante di pueblo y tambe adkerí conocimiento pa e por haci tur e dos otro tareanan bon. Anto e por adkerí conocimiento dor di e mes duik den dje of buska hendenan rondó di dje pa yud'é den esaki. Ke mende no ta un trabou di sinta den kantor ku pèn ku potlood òf pèn ku blachi tra. Ta hopi riba kaya, e tin ku tene, ta orea, e tin ku tin orea. P'esaki e pueblo ta pidi. Den su kantor e ta ñe. E kontenido di trabou ta, e kontenido di trabou di parlamento ta hopi variá. Pero si, pero si no tin así, e no ta un trabou. Esei mi punta, e ta keda un trabou si. Sí, sí, pero si bo, si manera nan ke laga parse ku ta solamente bai reunion, bai vota kontra, pasobra oposishon tin Jesús, nan ta basa tur ku nan ke tòg, esei no ta un tra, a mi ta, si ta esei ta parlamentario, ora si bo ta keda kas tòg. Pasobra no, no ta tene kuenta ku minoria den niun sentido. No, bo sa Pastor Francis, sigur ami ku aki ta fásil, no? Ta fásil pa bo devaluá e balor di e parlamentario Pa despues bo pa despues bo no tene kuenta kuné mas. Entonces ami ke ami ke kontrali, mi ke pa e parlamenta parlamentario su balor wòrdu halsá i mas altu posibel, pasobra e e ta kos serio. E palabra representante no ta un kos hopi serio. Ku mi ta laga un hende representá mi no ta laga ken ku ta representá mi den mi den mi bida personal. Pa mi manera ta hasi un kos pa mi no. Pensa bo, mi wak bon ta ken ei ta. Entonces pueblo wak bon ta ken ei ta, e halsa e balor di parlamentario, bisa parlamentario ta un balor hopi alto y nos ke pa reunionnan di parlamento ta ta helder, claro pa tur hende. Antes mi tata tabata bai ta sigui pa shopi di e e reunion di parlamento. Mi chikito alanta mi tene tata bai sinta den parlamento volg reunion. Kon pa Enton mi ta kere mester tin mas hende ta bai sigui e reunionnan di parlamento sinta den tribuna pa e pa e parlamento sinti tambe hey yo ta wak mi. Pero, pero si, pero si, pero si e show, si e, e trabou é di, di, di un público de, de nivel, quando sali bo casa, a cosa vai nivel. No, kangamente saya, tiramento de palabra com outro. Anto, acusar outro que está haciendo su parte. Anto, bo tin un staten voorzitter ku sa kon ta ke reunion, ku pone orde sin tuma parti, i ta bai decha hopi na e nivel étiko di parlamento. Mi sa ke ta fácil, hende ku tuma e job ei, moet van goede huizen komen, hè. Dus no ta un job fácil, pero mi ben, ami ta kere ku hende ku por, e mester un ex militar, por ta mester un ex militar, un ex hues, hende ku sa sinti ku nivel orde, no? I sa kon ta di, bueno, ya, esei ta otro kos. Awor kiko ta e tarea? Kiko? Mas, kiko? No, kiko ta e tarea di un statenvoorzitter? Esun aktual? Paso tin, no, wak, si e tarea, yo kiko tin awor describi su rol of su tarea, kiko ta? Anto mi ke menshoná mesora, ayera mi tabata skucha notisia, anto mi a mira ku e statenvoorzitter, un señora aki na Hulanda, mi mester a kòrda riba nos señora na Kòrsou ayá tambe. Aki tambe nan tin yen kritiká dje, ku ta hasi manera ta doño di parlamento, e ta yama reunion ora e ke, Kiko mas? No yen kos dife nan a bisa di dje ku nan no ta kere ku el a pone su mes herkiesbaar, pero nan no ta kere ku e ta bin bèk si, so nan no gust'é. E ta manera un diktator nan yam'el. Bo sa. Kiko ta e tarea di un statenvoorzitter? Paso No, no, ami, ami, laga mi bisa asina ki. E ta un dje parlamentario. E tin un martin pa dirigí, pero e sa mester sa ki ora e ta us'el. E ta hamer ta ròp lòs. E ta usa Martin spaarzaam, anto e mester un orea pa scucha. Pero su tarea ta presidí e Staten, yama e reunionnan hunto ku e Griffie, conforme e uh, kon nan ta mi kos ei? E tin un, nan tin un reglamento di orde nan ta yam'é, ku ta bisa ku un reunion tin ku wòrdu yamá den dos siman. Un reunion ku wòrdu pidí dor di tres Statenleden tin ku wòrdu yamá den dos siman. Un ta un ta importante ku bo gusta e reunion òf ku bo ku bo ta di akuerdo ku e reunion òf hende nan a bisa nò. Anto ki ta pasa? Ora bo yama e reunion tin loke nan ta yama inschrijving, si no tin quorum e reunion no ta bai dor. Asina fácil e ta. Pero bo no por keda sin yama reunion òf ta yama esun ku ta kumbiní bo so. Tin be nan ta pasa lei den dos siman. Tin be bo ta warda 400 dia pa nan yama un reunion. E kos ta pèrdè momentum, e ta pèrdè tur tipo di rèspèt pa hendenan ku a yama e reunion. Djis pa bo musku ta bo tin e poder. Anto e Sí, tipo di pero kosnan ei ta resultá òf ta redondá, usando e palabra di un lider polítiko, den e echo ku ora bo mester nan, nan t'ei. Awor Francis, djis un ratu, pa mi komprondé bon. E Statenvoorzitter, e e e presidente di parlamento, e ta esun ku ta yama e reunion, e ban bisa, ban bisa ku kada partido tin tin 21 parlamentario, tin kuater ta sinku frakshon. Kada frakshon ta manda nan pon nan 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 petishon aden. Ban bisa ku riba ta drenta tin un volgorde ke tin ku volg, kon kiko ta e kriteria pa e yama e reunion? Anto, anto si e Reglamento di orden ta bisa. Para un ratu, prome, prome ku bo sigui. Diri e e vraag B ta, si e no yam'é, tin un sankshon pa e ku ta keda sin yam'é? No, wak. Reglamento di orden ta bisa pa tin un yama un reunion den dos siman. Claro, tin un problema si, pasobra si bo keda pidi reunion, pidi reunion, bo tin shen reunion, bo por yama nan den dos siman. Pero den Correcto. casonan normal, bo ta yama un reunion den dos siman. Si e no yam'el, no tin un sankshon, pasobra te ta yama reunion, te ta disidi e orden tambe ku nan ta ku nan ta bini. E por bisa tin hopi reunion, e no por yama nan tur. Anto ora e laga e kuminsá, se ta sabí den orden ku nan a wòrdu pidí. Pero tin be tin kosnan ku ta mas urgente. Por ehèmpel, tratamentu di presupuesto mester wòrdu tratá, ta reunionnan obligatorio ku mester bai. Anto kòrda Tur e reunionnan públiko mester bai delantá pa un sentrale komisi. Den sentrale komisi ku bai trata tur e konai mester tin deliberashon despues pa bai. Ke men di, Enkele bo ta reuní dos bia riba e mesun tópiko. Anto esei hopi be den dianan di trabou ku ta den siman, 52 bes sinku ta 260. Ta bèrdat, André? Ta 130 tópiko. Den dje, si mi kita un kantidat di dianan di fakansi, ta den dje mi tin ku tur tur reunion. Dus un banda, si bo pidi shen reunion, ta bai. Pero hopi bia ta mustra poder dor di no yama e reunionnan pasobra en ta kumbiní n'e momento aki. Tin reunionnan ku a wòrdu pidi fo'i hopi tempu pasá. Pero si bo ripará tin sierto reunionnan, asina e bira un echo di kore pa impas'é. Pasobra tin djesun e ta pasa tòg. Si oposishon grita o pleita o zundra, e ta pasa tòg. Ke nan ta bulldozer, manera nan ta yam'é hopi di e reunionnan, ami ta papia di, ami ta echonan ami ta papia di dje. I hopi be no ta tene kuenta mes ku oposishon. Si nan bin ta bon, si nan no bin tambe ta bon. Pero awor bo mester nan. Juist, onde. Precies. Pero kito pasa, mi de acuerdo con Francis punto último. Pero kito pasa, nos mester adapta of e reglamento di ordu, of e ley, whatever, nos mester adapte pasobra nos ke evita ku hende ta bai traha asina. Pasobra si bo ta trahando asina, bo ta bes ta trahando ku bista riba e tópiko mes, pero bo ta bes kito bai ku bo eigen belang. Anto bo ta bes ta trahando na bienestar di pueblo. Bo tin ku forsa bo Si bo sinti ideanan, bo tin ku traha na bienestar di pueblo. Bo traha na bienestar di pueblo, ta sòru bo no bini den. Bo tin kambia e lei. E reglamento di òrdu, e statenvoorzitter no me por keda así ku aki. E tin ku kòrda ku tin un kos yama demokrasia ku ta bes ta kibrando e fundeshi ku a hinke e mes ideanan. So un di un di un di kos den demokrasia ta un aspekto ta mayoria ta disidí pero ta respetá minoria. Anto kila ei ta parti di demokrasia. Nos por a ke afó. Tin un parti, tin un parti sí ku mester bisa. No ta importa ken ta den oposishon, pero ta pa mi ta prinsipio. Minoria, mayoria di demokrasia. 100%. Pero bo sa ki tin un parti so ku mi ta bisa? Anto tin bes bo ta hasi bo bida fásil. Komo presidente di parlamento bo por yama e reunion pasobra si tin un mayoria kontra dje e no ta pasa tòg. E punto ta pasa tòg pasobra tin un mayoria kontra dje. E risiko ta, anto e nan e problema prinsipal ta ora bo tin nèt nèt e mayoria. Djesun dies un hende por bira malu tòg. Un hende por ta na biahe, un kos pasa. Ke mende tin masha hopi aspektonan ku ora gobernador ta pidi pa forma un gobierno, e ta bisa haciele di cu un un mayoria mas amplio posibel. Por ehempel, 14, 15. Ora bo tin, ey, mi ta representá e mayoria, anto si un hende bula afó, un hende rabia, kiko pasa? E gobièrnu no ta wòrdu stanká. Pero ora bo ta djesun, ta ku revòlver na nan garganta, bo tin manda nan bai parlamento, lasta nan si nan ta malu den hospital, isa nan bai ku kama ku tur kos den parlamento pasobra si no tin gobièrnu. Yes, bo tin rason. Maar dat, dat, is, dat is het risico van het vak, hè? Sí. Voor, voor een coalitie die zo'n hende, hoe mensen samen, wat dat in risicogebied. Wat in risicogroep. No, pero de caso que o governo que agora formar com os dois, toch? Sí, pero un hende bula afó. Anto fuera bula afó, bo ta risico groep. Mira, Jesus, bo ta risico, e ta mucho chikitu. Ami ta kere. Pero ora, bo tin, bo tin, bo tin, no tin, consecuencia, no? Care consecuencia. Sorry. Henter un fraccion tin un bula bo ora ta bin eleccion nobo, no ta nada. Pero si bo trae semper djesun, pasobra net mi so mi ke goberna djesun, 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 djesdos, no? Tabata ta hopi risico, hopi risico. Abo mester tin tres partido cu cuater asiento. Anto ora tur ta tene otro den evenwicht, dikon? Pasobra si bo bisa no, un ku kuater, bo ta bai pone me ke otronan ba pèrdè mayoria. Ke nan ta ken ta trata di komportá nan mes. E ora bo tin un sistema ku ta funshoná, pero manera ta awor aki, anto kòrda bo no, tin puntonan riba partijprogramma ke nan ta kontra. Un dje puntonan ta ora bo bai trata e lei di homoseksualidat, sòru mi ta trese awor dilanti, tin hende ku tin problema personal kontra di dje, sea ku ta pa religion òf pa kalke otro motibu, pero nan por ador i bo ta bisa no, pa mi no yega einan, pa mi tin ku vota kontra bosan, pasobra mi ta lanta bai mi ta vota kontra, pasá mi opinion, pasobra asina mi einan mi ta para, mihó mi sali for, motibunan ku hopi hende a sali ta sali for di e partido, pero bo ta bisa ok, ata bosan asiento. Ke men di. E contento e comentario man. E comentario aki no tende Peter Omtzigt papia aki na televishon tambe. Mi ta masha de acuerdo con e y el a splica como ta y koke mi ke mira na Kòrsou. Un parlamentario no mester keda bisa mi ta partido. Bo bo tin bo ta bo drenta bo motibo di partido un mes bo ta den bo yama representante di pueblo bo no yama mas miembro di partido. Loke si bo ta hasi ta bo ta bo ta bin ki ideologia di partido den bo desishonnan. Esei ta lógika. Pero bo konsiensia si mester keda mará na bo mes. Nos sigui nanan, nos tin un parlamentario serio, un parlamento serio. Sobre ya, si ta pasa, kaya ke yama, hopi hende kritik'é, pero eh, Machiavelli, no, italiano ku a skibi hopi di politika, Machiavelli, hopi hende no a komand'é bon, nan a bisa ke ta inmoral, pero eigenlijk e ta inmoral. Loke el a bisa ta, mester organisá gobernashon di tal forma ku hende, sali for di punto di bista ku hende ta buska nan mes benefisio. Hende ta usa, mi ta bai sali di punto di bista ku hende mester mester ta bon. Di ku hende ta hasi mal asina, nan ta hasi mal uso. Mi ta sali for di punto di bista ku hende ta hasi mal uso. Anto ban organisá nos sistema demokratiko di tal forma di no kuenta ku hende ta hasi mal uso. I no pensando, no rabiando ku ei tin mal karakter, no, nan tur tin mal karakter, nos tur tin mal karakter, kon nos por hinka e sistema den otro ku e koi ta sali afó na tempu promé ke daña kos. Barato, barato, barato. Sí, Mariela. Sí. Uh, bom punto awe con nos mira e panorama qua así. Sí, sí. No, sí, no, no, que no, na final no tiene que ser, no me sa. Pero me que me que mandar aqui na tur estanco a duna na comentario. Terence Busby, Heinrich Sanchez y tur otro na tambe duna na contribución. Tremendo, nos ta aprecia masha hopi mes. Danki, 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 danki. E por ta follow nos tur ora. Anto naturalmente na final aki di programa, mi ke puntra, André, tin cambio se acabó? No, no pasa nada, pero di un rato, mi ta contento cu e reaccion. Sí, e ta, e ta haciendo nos, nos programa su nomber mas grande ainda. Diferente tópico, foi diferente ángulo. Hasta e público ta bin cu ángulonan otro, y hasta tópiconan extra acerca. Tremendo. Yes, nos ta aprecia masha hopi mes. Ta mester ka bo no tin cambio anto na Hulanda? Bueno, ok, na Kòrsou, kiko bo ta kere ku Mi no bisa, mi no bisa eso, mas skibi despues tambe. Mi tin skibi pero ya, ku mi ta kere ku nacional ta creciendo, no pasobra mi ta nacionalista, ta kere ku e pueblo naturalmente ke mira un banda tambe. Mi ta bisa ku ta nacional so ke mira, e ke mira un partido ku tin rais den e pueblo, ku tin experiencia den i tambe ku tin konekshon. Pero mi ta pensa hopi kos di pueblo, no? Pero pa ta fácil Hulanda pa nobo, pero kon ta ku bo konekshon na Hulanda aki? Nos sa ku Nacional sa tin konekshon ku CDA. Un kos importante kaba, mi ke puntra tur partido ku na Kòrsou, ku ken boso boso ta konektá na Hulanda? So ora boso gana, boso tin boso tin papia ku Hulanda. Bo tin komo ta ke lobimentu? Lobimentu ta parti di politika. Ku bo wak no ta un kos negativo ta. Ku mi ta bai adelantá, mi ta papia, mi ta bai al tren, mi ta kos na kaminda aki, ki bo pasa pa nos? Un kos ta parti di politika asina. Ken esun ku kabi lanta aki? Ken nan ta lobi ku na Hulanda? Esun por la ku nan so goberná Kòrsou, no? Pues si ta en parti Okay, Hulanda. Anda Hulanda. Hulanda wak wak e pei nan tin da pei di Mark Rutte VVD tin e mayoria. Straño ta parse hopi hende tin kritika riba su manera di maneha e Covid pero toch e tin mayoria ainda. Si ta bisa algo si no. Wilders detrás nan di dos lugar. Pero Wilders su su punto ta no pei di Wilders ta un partido extraño. Eigenlijk Wilders su partido ta un hende ta no. De Wilders. E úniko partido ku no tin un vereniging, pero e ta un stichting. De Wilders na kabes. Significa ku den bo partido mes bo no tin prosesonan demokratiko. Den bo partido mes bo no tin, bo por tin diskushon si, pero ta un hende tin palabra final. Enton, bo nivel ke por a mantene e kos asina largo ta un kos impresionante. Ku ketu bai e ta na e ta bezig den politika. Mi ta mira e moeilijk, so tin algun partido ku a bisa adelantá kaba, nan lo no traha kuné. Mi ta kere mantene antes Onofre Becker a bisa, mi no bisa koe nunka, pasobra bo sa ku mi a bini tras ku bo enemigo. Mi ta kere e kos di Onofre Becker, Onofre Becker tabata demokrata. Trouwens, Onofre Becker tabata un di bon hopi bon presidente di Staten. E Bertie Lucia ta esnan ku tabata dirigí e reunion di Staten ku Respet. respet. Ok, ami ta kere ku ami ami ta kere sorry André, bo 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 polls nan a mustra. Mi papia ku un par di hende wei un manier hende grandi di ochenta aña e ta vota pa linksgroen, e bisa groen, di linksgroen. Anto el a mustra su motibunan pa kual e ta kere ku ora ki e partidonan Rutte enzovoorts toeschuif, denk ku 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 GroenLinks nan kilo dreven. Nos ta Anto pa Kòrsou, Francis, ki bo tin? E situashon ta. Bien chikitu, pero den e koalishon mi ta kere ta sobra ocho asiento. MFK a sloep un di nan, anto Nacional tres, kuater. Ora bo ta saka un partido ku ta revolushonando awor ki ta kem, hopi, hopi, hopi duro nan ta, nan ta dal. Anto ta sobra dos asiento ku mi ta kere ainda ta den vision ku demokrat kada uno ta bai haña uno. Lastimamente mi ta kere ku mi ta kere ku lo tin mas asiento pa parti. Ok, ke me mas? Ke bo tin pa e promé nan? Sorry, mi no tende bon. Un par ku of mi bisa koalishon ta yega na ocho. E por ta kuater, kuater, sinku, tres, tres, sinku. E Partido Nacional tres of kuater, e ta den zona ei. Berzetel lo yuda nan sigur. MFK mi tine sinku. MFK un, un asiento cerca. Mi tin Kem riba dos, anto mi tin dos asiento que sobra, ku probablemente ta Vision ku Democrat. Mi sa ku ta bai rabia ku mi, pero esei ta manera mi ta sinti ora aki. Pasobra mi ta pensa, bo tin bo rason si di Kem, no? No lubida ku Kem tambe su di dos hende pa lista ta Anthony Godett ku ta ta ranka ta ranka enter kanga na ki bin kuné. No solamente esei, e tin konosementu mi ke men amplio no, Anthony Godett ta Anthony Godett. Si, si. Papia hopi te ta ta hopi tempu den tantu den Konseho Insular komo den Parlamento ke men di e Si, por si, un papia. eksperensia un eksperensia vasto, sigur sigur. Sigur. El a haña su slanan formal, pero el a forma, el a forma tremendo. Nos ta ban wak ki ta bai pasa no. Awor, na mira, na pone un kos mas aki. Anto soberano ta sorpresa, no olbida si. Bo sorpresa. Buena pone Heinrich, huh? Heinrich di, anto soberano e sorpresa, no lubida esei. Pero sorpresa den kua direkshon? No, no sa bisa nada. No ta laga así. No, no, no. Ey, respetando tur hende, atende, wak, tin diferente poll ke sali na Kòrsou. Tin ku ta bisa ku un partido tin 800, esun ta bisa 7, esun ta bisa landslide. Masha hopi deseonan noble, pero den historia di Kòrsou nunka no tin un partido ke gana elekshon ku mayoria di asiento. Mi ta kere ta bai pasa hopi tampoco. Pero, mi respetá tur hende, mi ta respetá tur hende, nos lo mira. Tempu lo duna bisa. Un falta hopi mas, tres siman. Segun mi, digo eu na historia, segun mi, hopi pasa, pero você vai ouvir lá, ler a história, é que tem uma eleição que ainda nacional neta cai fora, democrata é a maioria completa. E são da Si bo, si bo, si bo, No, democrata, democrata ganha eleição, é, democrata ganha eleição. Nos mai wak un tiki den historia. Sobre den historia, ya sabra wo na Radio News On. Francis, bo ta bai tei, junto ku Giovanni Dolphin. Conversar tocante di historia, toch? Di eleccion, kiko ta precies? Bon, nos ta bai, nos ta bai amplia di kon historia ta, kon e nos a gana yega aki. Nan ta bai, e ta bai bira interesante, anto tambe kon e kos ta awor aki. Ki ta pasando awor aki? Kiko ta e o kiko e sonidonan ta den kaya? Nos ta papiando, p'esei mi ta papiando, laga mi bisa voorzichtig, entre binti ku trinta hende tur dia, diferente. So bo kere papia ku e mesun hende, bo ta haña e mesun resultado. Bo ta papia ku diferente hende, anto bo no ta, mi no ta bisa mi opinion, Mi ta bisa solamente mi ta registrá loke boso a bisa, anto mi ta us'el den un style di un database. Pero natural, ora un hende bisa bo ku no nesesariamente ta bai hasié tambe. Pero Exactamente. e sentimentonan si ku tin awor aki, e kontentu, mal kontentu, e e euforia ku lo tei. Anto awe, por sierto, nan a manda e toke de keda te diesdos or. Okay. Era un tiki mas kontentu, tin mas espasio pa bo hasi mas tantu kos, ke men di awor ke fundraising nan ta bai kore un tiki, i nos lo wak. Ok, anto djis un rato eigenlijk mi mester a menshoná ke ku aki kaba, um, otro siman aki na Hulanda, nos tur bai wak kiko ta bai pasa, pasobra e avondklok a keda na vigor te diesdos of diestres di mart, diesinku di mart, total den mart. Juist, net promé ku elekshon, anto hendenan akinan a disidí ku mai otro siman nan ta kibra ku e regla ei, nan ta bai habri i hasi nan kosnan. Restaurantnan ku. Ik ben benieuwd. Ke mi keda Pero pendiente. Djabièrnè, mañana no tin hues ta bai dikta fayo. Si, si, pero si e kos ei, ke pasa? Ya kaba e gobierno di ta traha. Un lei kaba. E lei nobo, pa si akaso mes hues bisa ku no duna rason, Nan tin dos ley, nan pasa dos kamer, den Tweede Kamer i Eerste Kamer. Nan tin, nan tin mayoria, no? Ese ta e problema di hopi. Nan pasa dos ley, un, pa nan por sòru di mantené e avondklok tòg, no basá riba e ley ku tin awoki. Ese ta e problema di hopi. E problema ta ku e ley ku tin awoki, avondklok no ta sostené avondklok. Wèl ken ta hasi tra otro ley. Bo sa ki ta prèt, ku ta prèt. Bo ta pone, imaginá bo wega di futbòl, Programa primer. ku durante di wega bo ta kambia regla. Imaginá bo gol. Awa ku Diego bai? Pe nos ta ban wak otro siman, si ta berdad, anto era djaweps ku Dios ke ora nos tin programa, nos lo papia over di dje. Anto tambe papia di koho, no? Papia di Si. koho. Koho tambe ku su landenpakket, nos ta ban amplia un tiki riba dje. Tin hende ta bisa ku koho no ta konosí, pero pa otronan koho es gelijk een landenpakket. Maña awe toevallig ku mi a manda landenpakket pa mi, dus mi ta bai tira un bista den dje, ya nos por kombersá otro. Tocante dje. Sí. Otro siman nos ta papia di dje. Awor Francis, un bia mas bo a bia kriba djasabra awor. E programa lo ta kuater pa seis ora di Kòrsou. Anto e ora ei ku ta sinku di Kòrsou. Anto ta nuebe ora pa djesunor ora di Hulanda. Esnan ku ta interesá, elekshon binti 21 Kòrsou na palabra. Esei ta na Radio Newsong 96.5. Als het goed is, e ta live tambe. Si no, bo por hañ'é via di Basila Chill si bo no ta na Kòrsou. Mi ta kere ku awor aki sí, danki pa bosnan um, a karga ku nos. Nos ta bai un tiki mas largu awe. Javier, danki. Netty, bo mesa, Dios bendishoná bosnan. Esun ku mi manera drobe na Remy, na Santo Domingo ya, Dios bendishoná bosnan tur. Dushi hendenan ku ta sigui nos. Terence, danki, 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 danki. Heinrich tambe, kada un di bosnan su kontribushon. Jeritza ta na trabou, tradushi, bo ta wak e despues. Asina ei, pa nos ta un plaser. Bertha aan de deur. Bertha aan de deur, si. Nos bendiciona bosnan. Francis, danki. Francis, no sali ainda. Francis, no pa poder. Nos ta keda background akinan. Sign off. Studio, take it away. Ke boso na kòrda? Mr. Wheels. Yes. And, Boa noite. And, yes.